Teisa lamsogo ani kwtal vlog o, hinkhe tini ni vlog wngkha hinkhe ang tini Amarpur thangwi ani logi no ST sna rwnai rang bai khe ta saba tabuk mangwnang sana jephano ang lang khe rang bai si hinkhe ba omo ani logi ni chwla ta hinkhe bono ST sna rwgrana. Gari mano de maya khe do auto rok nukya. Nai ni geran. Hi guys, hwnkhe norok nuk tongna para dogano kaisa phano auto rok kwrwi. Hwnkhe ang uansuk tongna ta tini gari mana de maya hi. Nai tongo. Hwnkhe ani vlog bai kwrwngwi toni guys, ang norokno je paiyasak phunugwi tongnai. Gari se maya sa tini. Yang hwnkhe tei waisa hai swnawi tongjak kha, naidi. Waisa swnawi baiwi watwi wawi bai se bai hwnkhe tani yang yang le swnam phiba na. Tei kaham khe bridge rok kwtal swnam maliya de borok rang chalai wani rok mang swng bai sio tabuk. Tabuk khe ang Amarpur o sok phaijak. Tabuk khe kok mano. Loge ni or bara o thanglai grana. Tini omo bridge haya tongya de. Omo Bangpur bridge. Hwnkhe boni bagwi se age gari bhara 30 taka tongmani, 50 taka wngwi thangma ha. Tini waisa gate phiyokjak khe ma phaila ble sabrang kholojak ma khe berejak khe. Hwnkhe ang tabuk boroni bara o phaiwi thaisrem nugo, tei bono ang chai nagra som bai. Hwnkhe samung cholai tongo. Hwnkhe swba swba taklani thaisrem masa kha comment khai salai di do, ang le tabuk se masa nai kho, pas aswk le tobaya kho chikon chikon ta. Update khaya kho bo. Ha? Hwnkhe ang tabuk thangwi tongo ha. Ang khainai he ST hwnmani no kok kwbangma hwnkhe ba khai manliya. Hwnkhe bo le kwbangma khaijak, buini no bo khaijak hwnkhe ba bono khairoksinai tei ang first e khaimani ba bul rok phangma hwnkhe ba. Hwnkhe nai tongdi, tabuk khe ang nok thang tong. Hwnkhe tabuk khe ang gari kaui Bangpur bridge baijak jora thangnai, or jagani bridge jora thangmani 30 taka ma rwnai phu, hwnkhe aswk jora kaui thangwi or jagani par wngwi tei kaisa auto ma rwnai ta, hwnkhe thanglai, thanglai grana. Hwnkhe nai tongdi ta, ani vlog bai kwrwngwi tongdi, ang norokno je paiyasak phunugwi tongnai, hwnkhe tabuk hwnkhe naidi chini Amarpur ni bridge rok nono phunuknai, je nukya khorok ta naidi. Hwnkhe omo khe Amarpur bridge ta, hwnkhe nai tongdi ani vlog bai kwrwngwi tongdi, norokno koibar sana ani vlog bai kwrwngwi tongdi, norok akaijak se tongkhna. Hwnkhe watwi rok se wa nai nai nokha kosom kosom tongbai langkha. Wana o ang watwi no kaisa bridge rok thung nosto khai rwbaikha, Bangpur bridge rok bono watwi, watwi phaimang phaimang sara sok lang watwi. Bophuru masing ba ang nai sido, sido masing kaisa sikon kwchang kwchang khe tongo. Tei makeup rok khaiwi bo kaham khe tongo ta, satung rogo le hai kolam twi bai se sujak thango. Hwnkhe nai tongdi do guys. Hwnkhe tabuk hwnkhe Bangpur para jora sok phaijak bridge gandar o, hwnkhe tabuk bridge par wngnai, tabuk nai tongdi naidi o jaga station hai khe bangmani auto tei par wngwi bo tei tongo, par wngwi le bus rok se tongo, hwnkhe nai tongdi ta. Naidi, ang bridge hanya digi norokno phunuknai do. Hai si swkang se se bhakhe se khaiwi bai paijak ha hinkhe tei waisa hai bo hai bo hai khe khalai tongphio hinkhe watwi wala hinkhe hai bai pai phio nai ta. Abo borok rwngmari kwrwi. Hai chenglai tongphila chaokha. Abo kisa kisa to laima o tangba. Hinkhe nai toni ta. Pool ni halat naigra de, kokoi ma rosong si. Hinkhe tabok hwnkhe dadu bai malaijak, naithok chwla ani dadu bai. Phai tongo ta bo. Bo ano sai tongphaio ta bo Udaipur o thangwi bank boi swnarwi phi hinkhe nai tongdi. Hinkhe ang tabok thaichuk kisa chai nagrani, Amarpur o pai tongmani bai bai khe naikha. Hinkhe thogo hai se thaichuk rok tabukni omo khagwi moromani ta kolop khaiwi. Bono ang nukha thokjak kwtwma mole kwtwi khe. Hinkhe bono chabai pore ang mui rok sungnai, nai tongdi ang bai bai khe mui sung. Ani mui sungmani kisa buino soliya hai se, nai tongdi. Hinkhe ang tabuk mui sungwi tonglaha boila bai phatok khe. Hairok khe ang thokjago ta, hinkhe baba sao je nwng thokjakma hai khe sungdi he. Hinkhe bo je ang thokjakmani je ang rwngmani hai khe borokno sungwi charwnai. Hinkhe nai tongdi. Hinkhe ang tabuk sika doni aro laha tama hwnmale bo monai hai hinkhe ba kisa kolwi omorok sika doni aro moji rwi kari rosnai ta. Hinkhe boni pore ang salsa tongwi mai chasnai. Naithok wngwi tongna. Hinkhe tabuk khe ang mai chai tongo. Boila bai mui le langkha thokla hai se ang aswk thoknai hinwi uansukya ta. Langkha thokla. Hinkhe aswk khe ani vlog no pailai sinai, tata bye bye.